Григорий Константинович бэс ыйын алта күнүгэр самаан сайыммыт сатыылаан эрэр кэмигэр төрөөбүт эбиккин. Онон дьэ биһи ол күнү көрсө эн бу һааскар диэри үлэлээн хаһыат эйгэтигэр бэчээккэ олоххун анаан кэлбит кэмнэргин ахтан-санаан ааһар гына кэпсэтэн ааһыахха эрэ. Эйиэхэ тус бэйэҕэр айар үлэ диэн тугуй? Айар үлэ диэн оттон чопчу маннык диэн эппиэттэммэт боппуруос быһыылаах, киэҥ. Вот дьон көрүүтэ араас буолуохтаах айар үлэ туһунан. Мин саныахпар оттон киһи ис дууһатыттан ылсан туран иэйэн туран дьарыгырар дьарыга ол бэйэтэ айан толкуйдаан таһаарар үлэтэ-хамнаһа айар үлэ диэн буолуон сөп дии саныыбын. Оҕурдук. Эн айар үлэнэн дьарыктаныыгар, бу айар үлэҕэ киириигэр эйигин сирдээн киллэрбит диэххэ дуу, сабыдыал оҥорбут диэххэ дуу дьоннор бааллар да? Тыый, хайда суох буолуохтара дуо? Оттон киһи киһиттэн үөрэнэр баҕайыта. Вот мин кыраһааспыттан оскуолаҕа сылдьыахпын бэһис кылаастан ыла хаһыат кэллэҕинэ үрдүгэр түһэн ааҕан хаһыакка дьоннор подписьтарын көрөн ону манна Г Эверестов диэн подпись баара буоллар диэн баҕара саныыр этим. Вот хаһыакка миигин сиэтэн киллэрбит дьоннор бэрт элбэхтэр. Дойдубар Суруйааччы Прокопий Егорович Степанов диэн Сангаар хаһыатыгар солбуйааччы редакторынан миигин историяҕа үөрэппит учууталым этэ. Вот Сангаарга үлэлээн силлибитэ Иван Иннокентьевич Егоров Сүҥэһэрдээх диэн суруйааччы мукучу киһитэ миигиттэн аҕыйах сыл аҕа бииргэ үлэлээбиппит эмиэ ити курдук миигин Хаһыат үлэтигэр такайбыт дьоннор элбэхтэр. Намҥа кэлэн баран миэхэ хаһыат үлэтигэр холобур курдук көстүбүттэрэ. Тэрэнтэй Халыйап, вот Сангаарга өссө ким Михаил Иванович Слепцов эмиэ солбуйааччы редакторынан үлэлээн сылдьыбыта кэнники. Вот Ити дьоннор туох да сүрдээх элбэх. Николай Михайлович Рыкунов, Рыкунов барахсан дьэ заголовогы, ыстатыйа заголовогын оҥорууга, булууга, айыыга дьэ чахчы чаҕылхай киһи этэ. Дэлэҕэ даҕа кинини биһиги заголовок собуота диэн ааттыахпыт. Вот. Дьэ итинник Ньукулайга Редактордаа олордоҕуна материалбын киллэрэн иннигэр ууран биэрэбин. Вот. Ону көрөн истэн баран ыҥырар, ону киирэбин киирдэхпинэ доор бэбэ мантыгаҥ бу Сугулуобаҕа хайдах эрэ Сугулуобаҕа саҥалыттан буоллаҕына табыллыыһы эҥин диэн дьэ кини сөбүлээбэтэҕин сарааччы сразу инньэ диэн иэрэҥ-саараҥ курдук да буоллар сэмэй баҕайытык сөбүлээбэтэҕин биллэрэн идэлээх этэ. Дьэ ону толкуйдуу сатаан, сатаан кабинеппар тахсан биэс-алта барыйааны суруйан баран килэрэн биэрэбин. Дьэ Ньукулай Михайлович маны көрөөр эрэ аа чэтинни ууран кэбистим. Сарсыҥҥытыгар хаһыат таххыбытын дьэ сибиэһэ хаһыаты көрүү диэн биһиэхэ хаһыатчыттарга адьас олохпут биир үөрүүлээх түгэнэ буолуо. Үлэбит түмүгэ таххар көстөр буоллаҕа дии. Вот. Дьэ ону ылан көрдөххүнэ били материалым манна чыҥхатын туох да ис хоһоонун наһаа биэрэр заголовок буолан хаалбыт буолааччы. Дьэ ол барыта Ньукулай Михайлович бэйэтин өйүттэн чочуйан оҥорбут заголовога буолар. Онон дьэ миигин такайбыт дьоннор элбэхтэр. Айымньылаах үлэни эн идэлээх суруналыыс суруналыыс быһыытынан ити билигин этэн аһардын. Онтон мин булаҕан арый даҕаны айымньылаах айымньылары суруйууга ити бэйэ айан таһааран кэпсээн да буоллун, суруйууларга сыһыаннааммын этиэхпин баҕарабын. Эн талааннарыгар иҥин сүгүрүйэр суруйааччыларын бааллара буола сирэйдэххэ, эн кимнээхтэрэ ааттаталыаххын сөбүй? Чэ, саха литературатыгар да буоллун, нуучча литературатыгар да буоллун, аан дойду да таһымнарыгар буоллун. Эн итиннэ ити бэйэн этэн аһардын, оскуола эрдэхтэн сүрдээҕин үчүгэйдик ааҕан, улааппыт эбиккин дии. Онон дьэ бааллара буолла кимнээхтэрий? Дьэ оттон саамай аан дойдуга биллэр суруйааччылартан Александр Сергеевич Пушкины бороос тордоробун, барыларыттан уһулуччу тутабын. Ордук. Ити саҥа халандаарынан кини бэс ыйын алта күнүгэр төрөөбүт күнэ буолар. Онон сөп түбэһэҕин. Арааһа онон эбитэ дуу? Эй, ким билэр сатананы ол, ол туох улахан оруоллаах эбитэ буолла, баар чача буоллун даҕаны. Оттон саха суруйааччыларыгар киирэр буоллахха, маччыгыйан барыларыттан ордорум. Ордук. Тоҕо диэтэххэ, аан маҥнай букваны билэммин, ааҕан бараммын Ааҕар буолан бараммын кини сааскы кэмин оччотооҕу таһаарыы үс күннүнээх түүн утаппыттыы ааҕан турабын. Иккис кылааска үөрэнэ сылдьан. Бу иккис кылаас оҕото ааҕарыгар ыарахан соҕус, син унньуктаах соҕус буолуо этэ даҕаны дьэ оннук мөҕүллэ-мөҕүллэбин аахпытым. Аҕа саастааххар буолан. Чэ оннук курдук. Вот онон уонна ол оттон бэрт ити норуодунай суруйааччылар үгүстэрэ киһиэхэ холобур буолар дьоннор. Тоҕунан баран чэ Сэмэн ити Амма сирэйин кэнниттэн Сэмэн Тиитэбис Уруупап дьэ чахчы миэхэ дьиҥнээх наставник Кинини үтүктэ сатыырга үйэбин бараабыт киһибин. Кини суруйуутун үтүктэ сатыырга. Вот. Ону ити билигин аҕыс сааспынан тахсыахтаах кинигэҕэ көрсүспүт доҕор дьоннорум тустарынан ахтыылар, очеркалар бааллар. Онно аахтаххытына баҕар маарыннатар эбит иҥин диэххитин сөп. Сэмэн Тиитэбистиин уонна бэйэбит хаста даҕаны чугастык алтыһан, билсэн турардаахпыт. Вот ордук Оччоҕуна ити этиэххэ сөп буоллаҕа дии. Сэмэн Тиитэбис ордук улахан сабыдыал оҥорон көрүүлэргин, санааларгын, толкуйгун иһин кини айымньылара, кини бэйэтин сабыдыала эйиэхэ дьайдаҕа дии. Дьайыы бөҕөтө, адьас дьайыы бөҕөтө. Сөп дьэ билигин бу тун биһиги саха суруналыыстыкатыгар бу Нам Ленин суолу хаһыата, то билигин Эҥсиэли хаһыатынан тун биһи билинэн тахса олоробут. Онон дьээн итиннэ бэйэн бу 80 сааскар диэри үлэн улахан аҥарын хаһыакка анаатын. Дьэ уопсай төрдүөн төрдүөнтэн тахса сыл үлэлээбиккиттэн 26 сыл бу биһиги Эҥсиэли хаһыаппытыгар үлэлээн ааспытын дии. Дьэ араас дуоһунастарга барылар эрдэ сылдьан аастын. Онон дьэ дьон-сэргэ бу эн бэчээт эйгэтигэр да буоллун үлэҕин хайдах сыаналыылларый уонна сыһыаннаһалларый диэн саныыгыный билигин бу дьэ сынньалаҥҥа олороҥҥун кэннин диэки хайыһаҥҥын күн-дьыл көмнөҕөр көмүллүбүт ол күнү-дьылы анааран ылар эбит буоллахха дьон сыһыана сыанабыла хайдаҕый диэн саныыгыный Ааҕааччы тус хас биирдиитэ тус-туспа сыананы биэрэр буоллаҕа. Онон баран хаһыаччыт идэтин норуот убаастыы, ытыктыы, сыаналыыр, көрөр, сыһыаннаһар идэтэ буолар. Вот ити итинник ол чуолкай. Вот Сангаарга үлэлии иһиллэммин Сахтоуправление начальнига Терентьев диэн киһиэхэ киирбиппэр доор дьоһуннаах аллаххайдаах икки миэтэрэлээх нуучча бу дьарамай баҕайы вот саха уолугар мээнэ титирэстии курдук тоһуйан көрсөн турардаах. Корреспондент кэллэ диэн. күүстээх, дорҕоонноох баҕайытык инньэ дииллэр этэ. Онно мин сөхпүтүм, бу сүрдээх да буолар эбит хаһыат үлэһитэ буолан, бэйэ бототун анан тардына иһиллиэххэ баар эбит диэх курдук өй-санаа киирбитин өйдүүбүн. Вот. Төрдүс былаас диэн ааттыыллар. Да, да, бу ити оруобун итинник ыйытаҕын. Ити Төрдүс былаас сабыдыала хаһыат бэчээт сабыдыала оччолооҕу кэмнэргэ балай да күүстээх. Күүстээх бөҕө буолла. Дор төрдүс эрэ буолбакка үһүс былаас диэччилэр эмиэ бааллар этэ. Оннук олоххо баар дьэ мөкү быһыы итэҕэс Ол бу дьаардаах дьаллык иҥин курдуктары саамай критикэлээн норуот истиитигэр таһаарар, кинини бэрээдэккэ тардар сүрүн күүс буоллаҕа дии. Холобурдаан ааһыахпытын сөп дуо итиннэ холобур чэ биһи эҥсиэл Ленин суола хаһыаты ылыахха оччолорго оннук тахса сырыттаҕа дии. Итиннэ итини холобурдаан дьайыытын көрдөрөр тугу ааттатылыахха иҥин санаан элбэх публиканан баран дьэ Мин өйдүүрбүнэн оччолорго чобуо чооруо бо бо чобуо чооруо этэ этэ эрэ олорбутум. Ити мин оҕотук сылдьан улаатан өйбүн санаам тутан эрэр кэмнэрбэр Чобуо чооруо чобуо чооруо дьэ Рыкунов үчүгэйдик ылсан дьарыктанар этэ. Тыла ууһа эбэт этэ. Кини булгу эрийэн-буруйан этэн кэбиспитин кэннэ эн тугу да булан ылар кыаҕыҥ кыаҕыҥ суох этэ. Вот итинник киричиэскэй хабааннаах муннуктар элбэхтэр хаһыат аайы оччотооҕу хаһыаттарга барыларыгар баар. Дьэ оччоҕуна биһиги тэҥнээн көрүөххэ эрэ. Оччотооҕу кэм хаһыата тон хаһыаты суруналыыстар таһаарар буоллахтара. Онон дьэ кинилэр статустара хайдах этэй уонна эн билигин бу көрүүгүнэн бу билиҥҥи кэм биһиги оттон 21 үйэ киирэн үктэнэн олордохпут дии. Онон дьэ аныгы кэм хаһыатын статуһа суруналыыстарын статустара эн тэҥнээн көрдөххө итиннэ эн сыанабылыҥ хайдах хайдаҕый? Оо дьэ урукку хаһыат оруола диэн оһуобай. Эн билигин манна хаһыаты адьас ахсарбат буоллулар. Хаһыакка кириитикэлэммит киһи суутунан эргитэн хаһыаттан да тыһыынчаннан мөлүйүөнүнэн сууманы олордон ылар түбэлтэлэрэ баар. Вот онон Билиҥҥи хаһыат диэн күүһүн-күдэҕин сүтэрэн, урукку били аатынан-суолунан, урукку тугунан эрэ тутуһан олорор курдук сыаналыыбын. Уонна бу кумааҕы хаһыаты билигин ааҕааччы эдэр ыччат, эдэр ааҕааччы эккирэтэн ааҕар да киһи баарын өйүм хоппот. Онон нэһилиэнньэҕэ бу эн биһикки бараллаата дьоннор эрэ, биһи көлүөнэлэрбит эрэ ааҕар буолуолар диэхпин баҕарабын оҥордук. Ото ити оччотугар туран буллаҕына билиҥҥи суруналыыс ити суутунан кириитикэлэммит бэйэтин эмсэҕэлээммит курдук санаммыт киһи суутунан бэйэтигэр туһатыгар харчы олордон ылыан сөп диэн аһардын. Ити аата билигин суруналыыстар статустарыгар ити ыарахаттары үөскэтэр өрүт. Оо, оннук бөҕө ол. Ыарахаттары бөҕө. Вот. Итинтигэҥ эйигин кыаххын толору туһанан үлэлииргэр мэһэй буолар. Сөп, оччотооҕу тэҥнээн көрүөххэ эрэ, былаас Салайар былаас оччотооҕу кэмнэргэ бу хаһыакка дьайар сыһыана, оруола хайдах этэй уонна билигин хайдах эн билиҥҥи былаас сыһыанын сыанабыл биэрэҕиний? Оттон билигин туох диэххэ үһүй былаас улаханнык Бэчээти, симиини дурда-хахха оҥостубат, өйөбүл оҥостубат билиҥҥи былаас дии саныыбын. Өскөтүн оннук оҥостоотуур эбитэ буоллар, чахчы болҕомтолоохтук сыһыаннаһыа этэ уонна этэргэ дылы симии сайдарыгар улахан көмөнү материальнай иҥин моральнай өттүнэн улахан көмөнү оҥоруо этэ дии саныыбын. Оччотугар туран эн билигин бу саха бэчээтин сайдар дьылҕатын. хайдах көрөҕүнүй? Уустук кэм диэн сыанабылга биһи этэрбит эбитэ дуу, олохпут уустугуруутуттан. Онон бэйэҥ көрүгэр хайдаҕай биһи дьылҕабыт. Бу билигин биһиэхэ оттон хаһыаппыт формата диэххэ дуу уларыйан билигин ити түргэнник оперативноска игин сыһыаннаан биһи сайт диэн билигин таҕыста баар буолла. Вот ити телеграм-каналга тахсабыт. Ити хаһыаппыт таһынан кинини күүһүрдэр курдук диэн өйдүөххэ сөп. Дьэ бэйэн сыанабылын хайдах? Итинтигэн ити бэйэҥ почти эппиэт биэрдиҥ боппуруоска. Ити кумааҕы хаһыаты иһэр суолга киирэн турабыт. Вот аныгы билигин информационнай туох революция диэххэ дуу үлэтэ-хамнаһа диэххэ онон кэнэҕэһин бу кумааҕы хаһыат эстэр туруктаах. Билиҥҥи биһиги бу аҕыйах сыл иһигэр хайдахтаах курдук улахан сүтүгү охсууну ылла киниэхэ. Эһиги аппараакка билигин урукку хаһыат аппараатын аҥарын саҕа буолан турар. Вот олор аны таһаарар кээмэйгит буоллаҕына нэдиэлэтээҕи кээмэй үс күммүт биирин эрэ ылан таһаараҕыт. Ити итинник дьыл хартыына салгыы барар туруктаах оччоҕуна кэмниэх кэнэҕэс диэн эстэр. Онон саҕалыы хаһыат диэн аны Да, конечно, ол мин үйэбэр эстибэтэ буолбуккунан баран. Чээн бэйэн уопсайынан да бу үлэлээн ааспыт кэмнэргэр ордук ханнык жанрдарга табыллан суруйар этим дии саныыгыный? Табыллыбыт жанрым адьас 1964 сыллаахха эдэр коммунистар куонкурус республикаҕа биллэрбиттэригэр иккис миэстэни ыламмын 60 соккобайынан наҕараадаланан турабын. Фельетон диэн жанрга. Критика буоллаҕа фельетонуҥ диэн. Онтуган буоллаҕына критикалаабыт киһим буоллаҕына Кэбээйи райкомолун иккис секретара Жирков Валерий Николаевич диэн. Дьэ ол оннук хаһыат фельетон таххыбытын кэнниттэн бу киһини Комсомольскай конференцияҕа үлэтиттэн босхолоон кэбистилэр. Аҥардас ол мин онно оруоллаахпын. Ол онон аҕата буола оройуон прокурора этэ. Жирков диэн ааталлаххайдаах аарыма дьэ саха саарына диэбит киһилэр этэ. Ол киһи ол миигин обком комсомола үҥсэн уолбун бу маннык Сыра хара хаста диэн үҥсүбүттээҕэ. Уопсайынан хаһыакка үлэлиир кэммэр муннум уоһум улаханнык кэрдиллибит киһибин. Эптэ. Вот. Отон мин өйдүүрбүнэн бэйэн да ити ахтан ааһааччыгын үлэҕиттэн босхоломмут Во-во. Тохтообут түгэнин эмиэ баар. Баар баҕа. Ол ол иннинэ ол иннинэ биирдэ Кытаанах быыкабар ыллым. Ол онно ол быыкабарым туох да биирдэ санаан көрдөххүнэ тугу да утары этии суох, сурук-бичик бэлиэтигэр грамматическай да, орфографическай да, истилистическэй да өттүгэр туох даҕаны сыыһа сыыһата суох. Партиябыт, биһи хаан уруу партиябыт диэбинэ, партия диэн баран көһөрүү знага онтон саҥа строка быт диэн. Ону эн партияны быт диэбиккин диэн баайсан турардаахтар. Вот. Ол ким баайсыбытын, ким онно оройкомҥа үҥсүбүтүн мин билэбин. Уонна бэйэтэ да ону мэлдьэспэт этэ. Бокуонньук отто билигин. Ону ол партия партияны быт диэбиккин диэн. Бу сүрдээх бубат булан хаалан. Ону ол редакторым эрэйдээх туох диэҕэй? Онно туохтан тылы сыыһа суруйуҥун диэ суох буолла. Вот ону редакторым хайаахпытый доо дьэ итинник буолаат маҕайыта диэн бэйэбин хата уоскуппута. Оттон ити үлэбиттэн уһуллуу чааһыгар типография верскаһыт метранпас Галина Гарбузова диэн 2 метрэлээх чүөчэ нуучча буоллаҕа ити. Сахалыы билбэт. Ону били ССКБ генеральнай секретара К.У. Устинов диэн оннугар К.У. Черненко. Черненко диэн оннугар ким Д.Е. Соловьев диэн фамилияны устуруокаларын уларыта. Дьэ ону генеральнай секретарь. Аны били Соловьевым буоллаҕына райком тэрийэр отделын сэбиэдиссэйэ. Онно хайыахтарай доҕор, түүн биир ааһыар дылы оройкуон бүрүөтүгэр мунньахтаан бараннар үлэтиттэн устарга диэн. Оннук ахсынньыга дьэ инньэ гынан курдукка быраҕыллан тураннаах. Ыарахан кэмнэр. Онон дьэ хаһыат үлэтэ миигин сөбүн муннубун уоспун кэрдибит, муннум уһам кэрдиллибит үлэм буолар. Уонна сынтарыйан, санаан сынтарыйан, онтон тохтоон хаалбакка. Ол саҕана обком партии сектор печати диэн баар этэ, печати дьаһайар орган. Ол онно хаһыакка миигин ол үлэбиттэн устан бараннан знание уопсастыба эппиэттии секретарь оҥорбуттара. Мөөх 20 акылааттаах. Ол онно дууһам буолбатаҕа уонна мин аналым хаһыат диэн эрдэттэн оннук бэйэбэр олохсуйа хаалбыт этэ. Инньэ гынан ол сектор печати миэстэ баар буоллаҕына миигин хаһыакка туһаныҥ диэтэҕим дии. Ону үс Үс миэстэ баар диэбиттэрэ. Анаабырга эппиэттиир секретарь киэнэ саамай туохтара уонна Уус Янаҕа Уус Янаҕа Уус Янаҕа баар диэбиттэрэ уонна бу Намҥа сурук отделын Саамай намыһах дуоһунаста дуоһунаска Намҥа кэлбитим. Били оҕолорум улахан уолум тохсуска үөрэнэр этэ, онон оскуоланы сотору бүтэриэхтээх диэммин вот онно ол кэлиэхпиттэн ыла оттон үлэлээн кэллим. Билиҥҥи хаһыатчыттарга, суруналыыстарга эн бэйэн туох санааҕын тиэрдиэҥ этэй, тугу баҕарыаҥ этэй? Аныгы көлүөнэ хаһыатчыттарга, суруналыыстарга. Дьэ, аныгы көлүөнэ диэн оттон ол мин эттим, этиим да этимиим да ол көлүөнэ мин эппиппин ылыммата чуолкай. Оттон кырдьыктааҕы көнөтүк суруйуохха наада. Вот тылы байытар гына, билиини кэҥэтэр гына олоруохха, үлэлиэххэ наада. Хаһыат үлэтэ диэн хабар эйгэтэ киэҥэ эҥинэ билиини элбэх билиини адьас дьиҥнээх кругозордаах буолууну эрэйэр идэ. Вот. Онон аныгы ыччаттар итини тутуһаллара буоллар. Уонна то ол кистэлэҥэ ол хаһыакка суруйуу кистэлэҥэ элбэҕэ диэн. Вот. Теманы хайдах арыйыахха сөбүй? Вот. Материалы хайдах биэриэххэ сөбүй? Подача материалов диэн буолуо. Ол оннук иҥэн араас кистэлэ элбэх. Ону киһи барытын ол бу маннык быста олорон кэпсэтиигэ биирдэ этэн кэбиспэккин. Григорий Константинович, отон биһи отон билэбит эйигин бэйэн кинигэлэри суруйталаан бэчээккэ таһаарталаабытын. Онон дьэ бу олорбутун кэнниттэн арааһата онтуойгун бырахпаккаҕын отон суруйар дьарыккын ыһыктыбаккаҕын сылдьарын буолуо. Онон дьэ кэнники кэмҥэ бу тугу суруйа суруйа сылдьаҕын уонна тугу бэлэмниигин? Оннук баар да суруйууларын? 60 кинигэни ото бу редактордаан таһаардым. Вот кэлин кэмҥэ, конечно, доруобуйа мөлтөөн иҥин харах көс мөлтөөн урукку буолбатах. Уонна билигин дьоннор кинигэ таһаарыытыгар улаханнык Этэргэ дылы урукку курдук ирдэбили тутуспаттар, урукку курдук корректор эҥин диэҥҥэ наадыйбаттар. Төһө кыалларынан түргэнник сыыһалаах-халтылаах да буоллун. буоллун хааллын диэбит курдук кинигэлэр наһаа элбээтилэр. Ис хоһоонугар туохтааһын болҕомтону ууруу эмиэ мөлтөһүөр буолла. Онон редакциялааһын редакторскай үлэ эмиэ ити чааһыгар бэйэтэ суолтатын намтаан эрэр курдук көрөбүн. Оттон суруйуу чааһыгар киһи кэлэйэх дьэ пенсияҕа таҕыстахпына эрэ суруйуом диэн хаһааныы бөҕө буолар этим. Пенсияҕа тахсаат даҕаны адьас салҕа буолан ааллым. Инньэ гынан кыайан уруучуканы туппаппын. Вот суруйдахпына ол сурукпун бэйэм кыайан аахпаппын. Онон ити кэргэммэр Аана Яковлевнаҕа компьютерга, ноутбукка диктуйдаан биэрэбин. Онтукпун распечаткалаан тан таһаараммын көрөммүн, эмиэ көрөн манан, манан эбии килэрэн диэн түбүктээх баҕайы ити биир матырыйаалы сурарга, суруйарга үс түөртэ-биэстэ хат-хат олорон бэчээттэ. Ол үрдүнэн итэҕэстээх санаа хоту буолбат материаллар. Онон кэлин дьарыктаныы диэн суох диэххэ сөп. Туохха бу 80 сааспар диэн анаан урукку өттүгэр бэчээттэммит материалларбыттан сүүмэрдээн кинигэ таһаара сатыы иһиллэбит. Ону как обычно үгэс курдук биһиги хойутуур сыылба баҕайыбыт инньэ гынан бу төрөөбүт күммэр ол кинигэм кыайан таххыбат буолла. Хойутаан да буоллар оттон хаһан эмэ таххар ини диэн. Мин буллаҕына Григорий Константинович өйдүүбүн ээ Чэкэбис диэн кинигэн тахсыбытыгар ити сүрэхтэниитигэр дьон-сэргэ үгүс киһи сэргээн сүрдээҕин сөбүлээбиттэр этэ ити кинигэ уонна халгыытын суруйаргар баҕа санааларын эппитэ оччоҕуна ити ыарахаттардаах буолбут үһү. Буолан ити чэкэбиһи Чэкэбис. Үөһээ Бүлүүгэ суруйааччылар ыһыахтарыгар бараһыллыбыппыт өрдөөҕүтэй онно ол Александр Дунаев Уруповка уонна Баһылай Тарасовка кинилэр Үөһээ Бүлүүлэр буоллахтара дии. Олорго эппитэ бу Киргиэлэйи Намнар кинигэтин аатынан Чекавис диэн ааттыыллар ээ диэбитэ. Өмүрэх курдук эппитин ону Сэмэн Уруупап Тиитэбис дьон оҕо оччоҕуна үчүгэй дьыала эбит суруйааччыны эрэ айымньытын геройунан ааттаабаттар ээ диэбитэ. Ону мин сонургуу истибитим. Уонна эппитэ этэ ол кинигэбин кини аҕа биэрдэҕим дии. Ону ол Эн аҥардас быычакабыскынан аатырыаҕыҥ диэбитэ. Тото ол чэкэбис да чэкэбис диэн бэккэ манна сэргээн ааттыы иһиллибиттэрэ. Ону мин ылымматаҕым уонна тыыппалаах диэн суруйар аат ылыммытым. Онтугабын дьон билиммэт. Итинэн ити тыыппалааҕы таарыйбычча тоҕо итинник хос аат Итинтиэм эмиэ Сэмэн Уруповы кытта сибээстээх. Ол иһин этэбин кинини наставник киһи киһи эрэ тыыппалаах диэн дуу туох диирин кинигэлээх халыҥ. Ону бэлэхтээбитэ миэхэ. Ону мин эппитим тыыппалаах буолан хата бу үчүгэйин дии диэтим мин. Наһаа да үчүгэйдик ааттаабыккын дии. Вот ону эппитэ хата аатта оҥоһун диэбитэ. Ол ону ол кэнники Ийэ тыллыын иэхсии диэн кинигэбин таһаарарга онно Тыыппалаах диэн ааммыҥҥа онно туттубутум. Дьэ биһиги бу ото этэргэ диэри бу 80 сааска тиийии, бу дьоһун олох, муударай сааска тиийии буолар дьон оттон бэйэн кэннигин хайыһан элбэҕи ахтар, саныыр олоҕу олорон кэллэҕин дьоһун олоҕу. Инньэ гынан дьэ билигин Бу биһиги ортобутугар олоҕу анаарыыга диэххэ дуу, ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Билигин биһиги оттон ордук аҕа саастаах көлүөнэ бу эдэр ыччат, оҕолор ийэ тылларын, саха тылын. билбэт, саҥарбат буолулар диэн итинник санаа үгүстүк иһиллэр, этиллэр. Итиннэ эн көрүүн хайдаҕый? Итиннэ биһиги оҕолору бу саҥарбат ийэ тылларынан, саха тылынан саҥарбат буолууларыгар буруйдуурбут сөп дуо? Итиннэ ким итини ордук сыһыаннааҕый? Итинник балаһыанньа үөскээн тахсыбытый. Ыйытыыҥ бастакы аҥарыгар аныгы олох, билиҥҥи олох диэҥҥэ туох да сүрдээх улахан уларыйыылардаах, тосту уларыйыылардаах ханна олордубут биһи көлүөнэ. Суобанна бу сэрии кэминээҕи, сэрии иннинээҕи төрөөбүт көлүөнэ. Урут онно холоотоххо Өктөөбүскэй өрөбүлүүссүйэ диэн таах эбит. Өстөөххүн туһулуу туттуҥ да өлөрдүҥ да кыайыылаах эн буола тураҕын. Билигин боппуруобуй оннук гына эрэ. Вот онон туох да наһаа дьалхааннаах, наһаа улугус уларыйыылардаах кэмҥэ кэлэн олоробут. Ол сиэринэн майгытынан олохпут укулаата боруоста уларыйда. Урут сайдыылаах социализмҥа олороммут коммунизмы тута сатыыр эбит буоллахпытына, билигин төттөрү күккүрээн капитализм олоҕор түҥкэлийэн түстүбүт. Вот. Ол олоххо, ол уларыйыыларга биһиги ыччаппыт хайдах уларыйбат буолуоҕай диэн. Онон дьэ биһиги аныгы көлүөнэҕэ туох да претензия суох, кинилэр ити олох уларыйыытыгар туох да оруоллара суох. Киргиэлэй Көстөкүүнэбис айымньылаах, ситиһиилээх үлэни, олоҕу уонна оттон оҕолорун, сиэннэрин уонна кэргэнин бары оттон эйэлээх, иллээх олоххутунан бу аймахтаргыт, дьоҥҥут, чугас дьоҥҥут өйөбүллэринэн өссө да уһуннук дьоллоохтук олорун диэн баҕарыам этэ. Дьэ, баһыыба, махтал.